Ito na. Gago, hindi pala ako ring. Gas lang par. May kalaban ba? Elements par, kalaban par. Gas pa rin gas. Tara, PLDT tayo. Pati ba si Leng? Hello? PLDT. Nok, meron, Nok. Tara, no. Abot pa ako. Ito, si Iyak. Portal siya sa mid eh. Tara lang. May Si score pa Leng, kayo? bigyan ko si Leng. Wala. Tapos na, event. Boss, August 1 na ulit yung simula. Taro, Gio, no? Para, sa ano? Kasi po. Naniwala naman kayo dyan. Naniwala kayo sa isa. Binate kayo. Ay na muna yung Gab. After the W na lang. Sige. Kebis tayo par. Yes lang. Tara, nakbas tayo. Nakasipo road. Stun yan par. Nakalusot ako eh. Stun yan par. Sige, angat. Fish ng bayan par. Macro. Babay tayo para nila. So, balik. Rushing na, salpok na. Sige, nasalpo ko lang. Labas. Sige, labas nyo para ito. Compress oh. Sige pa, push nyo hanggang baklaan para. Ito pa, road pa. Road pa. Kasagatan pa dyan. Pareso nga yung Gab. Ito pa, elements oh. Ipar pa sila yung puper eh. Sige pa, push pa. Sige pa, push niya. Ipa, bandi pa. Ito pa. Putas. Balik ka pa, bandi pa. Ito pa dyan. First target muna para papatay na yan ah. Yung sagad pa, hanggang dyan. Dali hanggang dyan. Hanggang dyan par. Enen tayo, walang clash par. Enen tayo. Enen lang. Enen lang. Enen lang. Tagaw laway. Para balik laway. Ginaw nang gagi par, nagbabs ako sa harapan pre. Sagad nyo. Sige par, naligaw na sila par. Sige pa, MP. Ako na kasi parang mas long range pa yung melee dito sa ano eh. Huwag nyo mabunitan na yan par, trend lang tayo. Walang clash. Dito lang. O, tapal setter. Sige na, stun ko yung kaliwa pa. Sige pa, abanti pa. Sige pa. Palag pa. Kaya pa yan. Sige, bawas pa. Ubus nyo? Yan na. Umubos nila pre. Ergas lang par. Ubus na sila. Ito yung ano pre, Archer. Mataas pa yung... Tore. Takot doon sa sorry. Sige par, push nyo. Sige pa, ito par, road pa. Pa-30 side par. Recover agad. Out. Sige pa, tubo pa yung one. Yung one pa. Ito para tubo ha. Target mo na para tubo. Sige par, tubo muna. Sige para isa pa yung SG par, na-stun ko yan par. Sige SG, sabay yung SG. Sabay niyo SG par. Sige pa, palag pa. Sige, palag niyo. Phoenix pa par, na-stun ko pa yung Phoenix par, palagay niyo. Sige, ubus yan. Sige pa, par, isa-nisan yung kanan ha. Sige pa, yung kaliwa naman par, yung X1 par, paabot. Yung X1 pa, road pa. Sige pa, road pa, gawa kayo par, lawak. Ito para, portalan nila par, na-stun ko par oh. Portalan nila par, isa-nisan yan par. Sige pa, push nyo. Yung HR nga par, kaliwa. Sige pa, kaliwa par. Sige pa, push nyo. Sige pa, push nyo. Sige pa, Phoenix base pa para, pupunta pa Phoenix ha. Sige pa, palag pa. Sige pa, ubus pa. Palawardam. Sige par, palawardam pa Phoenix base. Sige pa, Phoenix base par. Sige pa, Phoenix base par. Sige pa, stand ka na yan par. Sige par. Sige pa, Phoenix base pa par. Sige pa, bawas pa. Sige pa, bawas pa.
Okay, bawas pa. Palag pa, boy. Palag pa. Lawardam. Check natin kami nag-portal. Ito muna yung nag-portal muna par. Paperay. Cut na yan para. At tara palawardam. Phoenix. Palawardam Phoenix par. Palawardam Phoenix. Clashing na par. Sige pa, sagad pa. Isitaw hindi nyo tropa yan Sige pa par, sige pa. Nice one na attack. Diyan par, sige sulok pa par. Baba ng aperay, baba pala, paperay, SG pa. Paperay, SG pa dali. Reso agad. Ayun pa par kila JG para tulungan sila JG dun Sige palag niya pa. Sige pabato. Sige pabato. Sige pa, palawardam. Sige pa, push pa. Sige, regas sa FS par. Sige pa, push nyo pa. Labas. Sige, labas par. Sige par, ito pa Phoenix par. Nilabas nyo yung Phoenix. Sige, labas pa. Sige, palagay nyo. Harpark nga. Ito, tubo. SG. Hindi naunahan yan par. Naunahan yan. Sige na. Pasipi. Sige par, naisan na yan par. Palawardam. Ipapush nyo pa sila nil pa. Palag pa. Buto. Sabi pa to, ano ba to? Ika ba to? Ayun pa request time. Tulog-tulaga. Sige, push nyo. Okay, push nyo pa. Carpet lang par, makinig kayo par. Carpet lang par. Ayun par, istan yung mga papasok ko. Istan lang par. Sige, tapal lang. Sige, tapal lang yan par. Di yan makapasok sa akin pre. Tapal lang. Walang MP par. Dito lang, MP naman. Kita pa lang. Tubo. Sige, harap pa tubo. Sige, papaportalan natin. Sige pa, bawas pa. Sige pa, push pa. Sige, push niya. Sige pa, palag. Ang dami niya pa dyan, par. Push niya par hanggang tubo, par. Sige pa hanggang tubo. Palawardam. Ubusin niyo Phoenix, par. Palawardam. Sabi pa tubo. Bato. Sige pa, pabato, par. Sige pa. Aging naneto. Sige pa, palag pa. Sige pa, palag pa. Ito ba, bato pa. Go, palikod mo na par. Malikod SG. Palikod mo na par, SG muna par. Makukulit Sige par, pagbigyan niya par. Sige par, pasok pre. O tara, go, aperay. Killing spray. Sumisigaw par, mega kill. Go, aperay. Ganyan pre. Sige, tulog par. Sige par, tulog par. Maliligor ng Phoenix par. Sige, maliligor ng sila ng Phoenix par. Ayun par, natok sa gitna par Sige pa, palawardam. Huwag kayo magtira back pre. Nagagawang kasi so. Sige pa, palag pa. Phoenix pa par. Sige pa, Phoenix pa. Abanti pa sa Phoenix pre. Sige pa, abanti pa sa Phoenix par. Abanti pa. Sige, push na. Paportalan side nga muna pre. Paportalan side Portalan side par. Sige, push pa. Sige pa, push pa. Sige pa, push pa par. Sige, na-install ko yung likod para sila, Phoenix Ito, MP tulala. Sige, tulalayan par. Sige, para pa-G1 par. Sige, pa-G1 par. Sige pa, sagad nyo pa, boost na yan. Isagad nyo kayo. Isagad nyo. Sige, likod pa SG. Sige, papalag nyo. Lang dito lang par. Sige, Tori lang. Magpractice kayo par. Tori lang. Setter lang ikot-ikot dyan par. Tori lang, focus. Tori lang par. Sige, Tori lang. Sige, papalag pa. Sige lang. Sige, palag niya par. Palag niya lang. Ibig tayo. Tapos na. GG. Makukuha pa namin yung Torre, pre. Hindi mo makukuha yan. Ay, kahit ng laro. Pag bilang ng goal. PM ko na dito mo.